Demikian ayat 3 serta kita mendengar kuliah yang dianjurkan oleh Masjid Jimat Soleh. Mudah-mudahan dengan keberadaan kita bersama-sama ini kita menjadi insan yang bertakwa, yang dapat mengamalkan segala perintah Allah dan dalam masa yang sama dapat memberi sumbangan pada keluarga dan juga masyarakat, insya-Allah. Alhamdulillah. Kita bersyukur kepada Allah Taala di mana Allah SWT telah memberikan kepada kita jalan keluar, iaitu panduan hidup kita yang tidak lain tidak bukan adalah Al-Quran sebagai panduan hidup kita dan sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam sebagai ikutan dan juga contoh dalam kehidupan kita. Maka begitulah orang-orang beriman dan juga yang bertakwa sentiasa mendapat panduan Allah Subhanahu Wa Taala melalui sumber ini Al-Quran dan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu bagi mereka yang sentiasa menjaga kehidupannya dengan berpandukan kepada Al-Quran dan hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, hidup mereka akan terpelihara dan juga mendapat bimbingan serta mendapat petunjuk dari Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga kita sebagai ibu bapa memastikan kita menempatkan anak-anak kita di kalangan ataupun di lingkungan yang baik agar anak-anak kita ini tidak menjadi orang-orang yang terbiar dan dapat mencontohi kebaikan tadi melalui khususnya ibu bapa tadi dan juga contoh-contoh yang ditunjukkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah SWT telah mengingatkan dalam Al-Quranul Karim surah Al-Anfal ayat ke-25, Allah mengatakan wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassah wa'lamu annallaha syadidul iqab. Sadaqallahul aliyul azim. Di mana Allah SWT mengatakan, dan peliharalah dirimu dari siksaan yang tidak khusus menimpa orang-orang yang zalim saja di antara kamu, dan ketahuilah bahawa Allah amat keras siksaannya. Di samping Allah Maha Pengasih Penyayang, tapi dalam masa yang sama Allah juga amat keras siksaannya khusus bagi mereka-mereka yang menzalimi dirinya dan juga menzalimi orang di sekelilingnya. Mungkin kalau kita bertanya kepada diri kita, sudahkah aku laksanakan kewajipan kita? Tentu sekali kita mengatakan kita dengan sedaya upaya kita perbaiki diri kita dari masa ke semasa melalui ilmu yang kita pelajari, melalui teguran-teguran yang membina yang dapat meningkatkan diri kita untuk menjadi insan yang berguna untuk diri dan juga keluarga. Sebab itu dalam ayat yang baru saya baca tadi, dengan lingkungan yang kita memberikan lingkungan yang baik kepada anak-anak kita, contohnya pendidikan agama, kita memberikan tempat yang baik, contohnya kawasan yang tidak dipengaruhi oleh anasir-anasir yang kurang sihat, dan juga kita mengatakan lingkungan yang baik termasuklah masjid dan juga sekitaran, termasuk kawan-kawan, itu juga mainkan peranan penting. Tapi kalau kita cakap tentang lingkungan yang rosak secara Islam, ialah lingkungan yang membuat anak-anak jauh dari agama. Jadi anak-anak itu penting diberikan pendidikan agama, ini agama Islam, dan juga berkepribadian tentang lingkungan ataupun tentang ajaran Islam itu sendiri. Jadi tidak mungkin anak itu akan menjadi anak yang baik ataupun soleh atau soleha. Tentu sekali ini bermula daripada kita selaku ibu bapa. Maka membentuk anak-anak tadi adalah menjadi satu kewajipan kita. Seperti mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengingatkan dalam sebuah hadisnya, kullu mauludin yuladu al fitrah. Setiap anak yang dilahirkan tadi dalam keadaan suci dan keadaan bersih, fa abawahu, maka kedua bapanya adalah yang mencorakkannya, yuhawidanihi, menjadi Yahudi, wa au yunassiranihi, Nasrani, au yumajjisanihi, dan ataupun Majusi.
Bukan maksudnya ulama mengatakan dia menjadi Yahudi, tidak, menjadi Kristian, tidak, tetapi apabila dia tidak ditunjuk ajarkan didik cara ajaran Islam, maka anak-anak ini akan terpengaruh dengan cara hidup yang kita lihat hari ini sebagai didikan-didikan yang kurang sihat. Contohnya memakai anting-anting di sebelah kiri, itu ada makna tu. Sebenarnya orang yang pakai anting-anting tu, dia anggap dia sebagai homoseksual. Jadi dia tak tahu dia pakai, wah, kononnya fashion. Hari ini kalau kita lihat dengan pengaruh hari ini, mereka menggunakan sandaran, contohnya seperti idola atau ikon-ikon yang terkenal di barat dengan pakaian-pakaian fashion. Ini up to date juga, ataupun kita sebut sebagai trend masa kini. Okey, kadang-kadang baju tu macam tak cukup berpakaian. Tarik sini nampak, tarik sana nampak. Jadi macam tak sempurna tu. Sedangkan kain tu banyak. Ini dia tekan fashion. Percampuran bebas hari ini sudah menjadi perkara biasa. Kalau tidak mengikut trend zaman kita ni, ketinggalan zaman. Tapi kerana terlalu bebas dalam pencampuran lelaki perempuan yang tidak ada batasnya, menyebabkan kerosakan akhlak itu berlaku. Di sinilah kalau kita lihat bagaimana anak-anak ini dapat menghindarkan perkara ini, tidak lain tidak bukan dengan didikan ataupun tunjuk ajar Islam yang dia berpandukan, berpaksa kepada Al-Quran dan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tegasnya, lingkungan yang rusak inilah ialah lingkungan yang membuat anak-anak terjumus ke dalam pergaulan haram. Contohnya seperti saya sebut tadi, perjudian, minum-minuman keras, tidak jujur, dan perbuatan-perbuatan haram lainnya. Jadi setiap lingkungan yang membentuk perilaku anak yang bertentangan dengan ajaran Islam adalah lingkungan yang rusak. Kalau sekiranya dia tidak membawa kepada kerosakan, dipersilakan. Contohnya dalam pembelajaran, mencontohi perkara yang baik, itu bukan lingkungan yang rusak. Untuk kita maju dalam suatu bidang keduniaan, dipersilakan. Rasulullah SAW juga pernah mengatakan dalam sebuah hadisnya, antum a'lamu bi umuri dunyakum, kamu lebih mengetahui tentang urusan keduniaan kamu. Jadi dalam urusan dunia, Islam tidak mencegah untuk kita menjadi maju, untuk kita lebih up to date lah kata orang tu. Okey, handphone sekarang pun sama juga. Kita handphone yang yang pegang saja semua keluar, tak nak picit-picit. Wah, boleh kita mengetahui tentang teknologi masa kini. Samsung nak keluar semua dah tahu, Apple nak keluar S5 pun dah tahu. Jadi dipersilakan untuk kita mengejar kebaikan. Tetapi benda-benda yang boleh membawa kepada kerosakan, maka kita perlu jauhi. Jadi bagaimana anak-anak ini dapat membezakan ataupun dapat mengetahui tentang perkara yang disebut tadi? Tentu sekali lah dia dipenuhi dengan ilmu-ilmu yang berkaitan tentang ajaran Islam, halal dan haram sebagainya. Jadi kalau kita lihat tentang ayat yang baru dibacakan tadi, tegas mengancam orang-orang mukmin untuk tidak berada di lingkungan orang-orang zalim, iaitu orang-orang yang membuat kemaksiatan dan kemungkaran. Ini dia. Jadi orang mukmin yang berada di lingkungan maksiat dan mungkar, niscaya akan merasakan azab juga dari Allah Subhanahu Wa Taala, walaupun dia sendiri turut melakukan kemaksiatan, dia tidak turut melakukan kemaksiatan dan juga kemungkaran. Kenapa? Kerana dia tidak mengingatkan kepada saudara-saudaranya. Tapi dalam ayat tadi, wattaqu fitnatan la tusibannal ladzina zalamu minkum khassah. Maknanya apa? Allah mengatakan, dan peliharalah diri kamu daripada
siksaan yang mana tidak khusus menimpa orang-orang zalim sahaja di antara kamu. Jadi orang zalim tu dah tentulah mereka ini melakukan kemaksiatan, tapi mereka yang berada di situ, mereka tidak mengingatkan, tidak menegur, juga termasuk subhat dalam melakukan kezaliman. Contohnya lah, saya ambil contoh, seorang tadi dizalimi. Jadi kalau kita tahu orang itu dizalimi, apa yang kita perlu buat? Kalau kita tidak mampu untuk menegur, sekurang-kurangnya kita mengingatkan kepada dia. Kerana apa? Rasulullah ini mengatakan orang yang dizalimi oleh orang lain, dan orang lain tadi menegurnya untuk tidak melakukan kezaliman, itu juga termasuk dari salah satu daripada apa? Kita meninggalkan kezaliman. Kita tahu orang dizalimi, dan kita tahu orang yang menzalimi itu, kita mengingatkan supaya jangan menzalimi orang itu tadi. Inilah salah satu perkara yang perlu kita fahami tentang sikap kita sebagai seorang muslim mukmin tadi. Kenapa? Setiap orang menginginkan dirinya, keluarganya hidup dalam ketenteraman, kebahagiaan dan keamanan, terutama ketenteraman dan keamanan itu bagi anak keturunan kita. Jadi kalau kita lihat dalam konteks ketenteraman, kebahagiaan tadi, termasuklah kita menjaga zuriat kita, keturunan kita daripada perkara yang merosakkan. Contohnya, pastikan anak-anak ini tidak terlibat dengan pergaulan bebas sehingga menyebabkan berlakunya perzinahan. Jadi bila berlakunya perzinahan, akan lahirlah anak luar nikah, betul? Jadi yang takutnya di sini, keturunan tadi termasuk salah satu daripada keutamaan maqasid syariah. Maksud syariah tadi mesti menjaga hukum ataupun syariat yang ditetapkan oleh Allah. Salah satunya adalah keturunan tadi. Dan yang pertama sekali, yang utama adalah agama itu kita kena jaga. Kita kena jaga dan melalui ilmu yang kita pelajari dan juga yang diajar tadi. Jadi dengan yang saya sebut keturunan tadi, aman daripada keturunannya menjadi apa? Tidak daripada keturunan yang baik-baik, disebabkan kerana puncanya akibat dari pergaulan bebas. Jadi orang yang beragama tidak akan senang hidup di lingkungan yang mengganggu ketenteraman dirinya untuk menjalankan agama yang dengan baik. Betul? Kerana itu orang-orang yang berfikiran sihat selalu berusaha mendapatkan lingkungan yang dapat menjamin ketenteraman hidupnya dan juga keamanan dirinya untuk menjalin ibadah sesuai dengan agamanya. Inilah yang diingatkan oleh kita. Kerana masyarakat sekarang secara luas perilakunya banyak bertentangan dengan apa, lingkungan Islam, sehingga menyukarkan ibu bapa untuk memilih lingkungan yang baik. Jadi cabaran kita hari ini memang tak dapat dinafikan lah. Kita dah didik anak kita baik-baik di rumah, tapi cabarannya di luar pula. Jadi ini terpulang berbalik kepada anak-anak kita. Jadi anak-anak tadilah yang dapat memilih jalan yang diridai oleh Allah Ta'ala. Salah satunya memilih kawan-kawan dalam lingkungan mereka yang baik. Jadi Islam juga tidak mengenepikan untuk berkawan dengan orang yang bukan Islam. Dipersilakan, tetapi asal tujuan dan juga matlamat kita berkawan tadi adalah untuk kebaikan. Dipersilakan. Lagi sekarang kalau kita sekolah multiracial, kita lihat kalau sekolah-sekolah yang ada kaum-kaum lain, kita disuruh saling hormat menghormati, saling bantu-bantu. Apatah lagi kita dengan saudara Islam yang seterusnya. Kerana persaudaraan Islam itu amat perlu dijaga, dan kita sebagai bapa perlu mengetahui siapakah kawan anak-anak kita, dan kita tidak boleh serahkan kepada guru dan juga ustaz-ustaz yang mengajar tadi. Inilah tanggungjawab berat yang kita pikul. Kerana apa? Kerana kadang-kadang
kita perlu bertaubat kepada Allah SWT di atas perbuatan kita yang kita tak sedari. Kadang-kadang disebabkan kerana kelalaian kita, mungkin kita ada melakukan kesilapan dan dosa. Contohnya apa? Dosa yang kita tidak sengaja, khususnya kepada anak-anak kita, isteri kita, kalau kita sebagai suami lah. Dan begitu juga kepada isteri kita juga. Sebagai seorang isteri tadi pun diamanahkan untuk menjaga anak-anaknya. Dan kadang-kadang ibu-ibu ni dalam menguruskan rumah tangga, dia kadang-kadang pun lepas pandang. Jadi ibu juga perlu mohon taubat dari Allah SWT. Apatah lagi anak tadi. Jadi kalau kita lihat dalam menguruskan rumah tangga, dia perlu bekerjasama hal-hal yang berkaitan tentang urusan rumah tangga ataupun dalam urusan-urusan yang berkaitan tentang kehidupan kita. Sebab itu kalau kita lihat, memang si suami tadi, contohnya lah, suami tadi bekerja, isteri pun menjaga rumah tangga, betul? Jadi bila isteri menjaga rumah tangga, dia terpaksa kena menguruskan rumah tangganya, kena masak, kena basuh pakaian, kena menyiapkan hidangan makanan untuk anak dan juga suami. Maka kerja itu lebih berat daripada suami yang hanya bekerja di luar. Jadi kita sebagai suami pun kena bantu juga dalam urusan rumah tangga. Kalau boleh libatkanlah anak-anak sama untuk bergotong royong dalam urusan rumah tangga. Tapi kalau tak ada anak cuma satu saja, pun jangan dimanja-manjakan. Semua rasa sedia ada. Yang buat bapa, mak duduk orang corner, itu pun tak betul. Jadi kita kena saling bantu-bantu dalam urusan kerja-kerja rumah dan sebagainya. Maka inilah yang dapat kita lihat contoh yang boleh diambil dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selaku ketua rumah tangga. Beliau sebagai contoh yang terbaik. Rasulullah sendiri mengatakan, aku adalah contoh kepada keluargaku, kerana Rasulullah mengatakan aku adalah yang terbaik ke atas ahli keluargaku. Maka sebab itulah Allah mengutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai panduan hidup kita, kerana Rasulullah walaupun manusia, tetapi manusia pilihan yang diajar langsung oleh Allah Subhanahu wa taala, ditarbiyah oleh Allah. Seperti mana Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha mengatakan dalam kana khuluquhul Quran, sesungguhnya adalah akhlak Rasul sallallahu alaihi wasallam adalah Al-Quran. Kalau kita nak lihat Al-Quran tu, itulah Rasulullah. Melalui contoh tauladan, melalui hubungannya dengan masyarakat, hubungannya dengan orang yang bukan Islam, menjadi contoh kepada kita untuk kita pelajari dan juga kita tauladani. InsyaAllah ini perlukan usaha kita. Maka kalau kita tidak tahu, hendaklah kita bertanya. Kerana apa? Kerana Allah sendiri telah mengatakan fas'alu ahla dzikr, maka bertanyalah kepada mereka yang tahu, in kuntum la ta'lamun, jika kamu tidak mengetahui. Ini salah satunya. Mustahil kita mengatakan aku tak tahu baca, aku tak tahu tulis, aku tak tahu segala-galanya. Tapi itu bukan alasan untuk kita untuk pelajari. Dengar pun itu juga ilmu. Jadi dalam hal-hal yang berkaitan dengan ilmu, kadang-kadang dia berbagai rupa. Melalui pembacaan, melalui pendengaran, seperti tuan-tuan hadiri pada tengah hari ini, itu juga termasuk kita mempertingkatkan diri. Beruntung bagi mereka yang berada di masjid, sama ada jemaah ataupun sukarelawan, mereka menggunakan masa sebaik-baiknya. Sama ada mereka dapat beribadah, menjaga masa mereka solat, mereka juga dapat mempertingkatkan ilmu. Pertingkatkan ilmu kita dari masa ke semasa. Sebab itulah Rasulullah mengatakan kun aliman, jadilah kamu orang yang alim, orang yang
berilmu tadi, au muta'alliman ataupun orang yang mengajar. Kalau tidak mampu dua-dua ni, au mustami'an, mendengar. Kalau tak tahu juga, au muhibban, suka, sayang kepada orang yang belajar, memberi support. Orang dia pun dengar juga Dan Rasulullah mengatakan fala khamisah, dan jangan jadilah kamu orang yang kelima ya ini tak mengajar pun jauh sekali, belajar pun tak nak, mendengar apa lagi, mendengar pun tak nak, menyokong dan usaha kebaikan pun tak nak. Maka Rasulullah mengatakan orang ini akan fatahlika, akan binasa kerana dia tidak memberi kebaikan bukan saja untuk dirinya, keluarganya, tapi masyarakat pun tidak. Jadi mudah-mudahan kuliah yang ringkas ini mengingatkan diri saya dan juga tuan-tuan dan sekalian supaya kita terus menjadi insan yang dapat berbakti di jalan Allah SWT, kerana kehidupan di akhirat adalah kekal buat selama-lamanya. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wasallam ala sayidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum.